Bilgi burada. Sesli Bilgiler TR. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Sesli Bilgiler TR teknik kanalı olarak Çakır Soğutma Atölyesi'nden yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben ustanız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar görmüş olduğunuz bir çamaşır makinemiz var. Makinemiz hem ses yapıyor. Arçelik marka bu arada. Hem ses var bu cihazda arkadaşlar, hem de sesin yanı sıra makinenin motorunda da sorun var. Motordaki sorun farklı videolarda zaten bununla alakalı gerekli anlatımlarımız mevcut. Kömürlerle, kolektörle alakalı motorunu da gösteririm, şimdi onu söktük. Amortisör değişecek. Amortisör bu makine için kendisi, eğer ki evde imkanı olup değiştirmek isteyen kullanıcılar varsa, nerede, nasıl sökülecek veya kontrolü nasıl yapılacak bu makine üzerinde bunu göstereceğim. İşten anlıyorsanız kendiniz yapın arkadaşlar, ama anlamıyorsanız çok fazla daha da arızayı büyütmemek adına kurcalamayın. Bu tip arızalarda en garantisi, eğer ki imkanınız varsa eve anlayan bir ustayı, servisi çağırıp yaptırmak. Videolardaki amacımız bilgilendirmek arkadaşlar. En azından evinize bir usta, sahtekar biri geldiğinde en azından bu makine olmaz abi, bunu götüreceğiz deyip beyni yanık, kartı yanık, motoru yanık vesaire dememesi için izleyip bilgi sahibi olun diye paylaşıyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Emek karşılığı olarak bir like'ı, bir yorumu çok görmeyin arkadaşlar. Video harici bilgi için de görmeden bir şey diyemiyoruz. Buna dikkat edin. Gecenin saat 3'ünde 5'inde maalesef arayanlar var. Abi makinemde şu var diye soranlar var. Bunu da artık biraz edep çerçevesinde yetişmeyle alakalı olarak bağlıyorum bu tip durumlara, ama buna da dikkat edelim. Gelelim makinemizin durumuna. Evet arkadaşlar, şimdi makinemizin sesini de bir duyalım. Makinedeki ses şikayetini, böyle bir sesiniz varsa sebebini kendiniz yapabilir misiniz? Hemen ona geçelim. Şimdi kapağı açtık makinenin arkadaşlar. Ön kapağını açtıktan sonra makinenin kazanını, şu görmüş olduğunuz çamaşırı koyduğunuz kazanını çok hafif bir sallayın. Şimdi sallamadan kasıt şu değil, yani kazanı şöyle çevirme değil. Kazanı öne arkaya doğru parmağınızla, elinizle, bunun en kolay yöntemi şudur. Avucunuzun için şuraya dayayıp, körük lastiğinin alt kısmına veya üst kısmına dayayıp, alttan daha rahat göreceğiniz için gösteriyorum. Avuç içini buraya dayayıp parmaklarınızla şuraya tuttuğunuzda elinizi şöyle kapatır gibi yapacaksınız. Şöyle, yani şu şekilde kazanı sallıyoruz ve sesi duyuyorsunuz, bakın. Tıkır tıkır gelen sesi duydunuz arkadaşlar. Bakın bir daha sallıyorum. Parmağımla bile yaptığımda sesi duyacaksınız. Bakın parmağımla kazanı sallıyorum. Şimdi bu ses makinenin içinde çamaşır varken, makine yıkamaya başladığında, kazan döndükçe yıkarken şu tıkır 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 ve sıkmada böyle bir ses çıkıyor arkadaşlar. Ve bu sesi duyunca tüketici haliyle makineye ne oluyor deyip korkmuş. Bu tip arızalarda bazı ustalar ya da usta geçiren arkadaşlar, o abi kazanın ölmüş, bunun gitmesi lazım, presli kazan, abi motoru indirmemiz lazım, aynı duruma geliyor bu iş arkadaşlar. Bunun çözümü nedir? Şu üstte görmüş bu elimde görmüş olduğunuz deyip hemen başlayacağız. Şener Şen gibi buradan saygıyla büyük ustayı analım. Şimdi makinenin alt kısmında 2 adet amortisör var arkadaşlar. Bu bazı makinelerde 3 olur, bazılarında 4 olur. Yani makinenin markaya, modele göre değişir. Bunu söyleyeyim. Bu gösterdiğim cihazda 2 adet ve bu amortisörü de ters takmış. Daha önce birisi değiştirmiş. Artık eğer yapan ustaysa zaten durum sıkıntı. Ama kullanıcı kendi değiştirdiyse hani gene hatası olabilir diyoruz. Çünkü usta değil. Makinenin arka kapağı açtığınızda, arka kapak bu arada çok zor değil bunlarda. Bir şurada vidası var. Bir burada, bir burada. 5 tane vida var. 2 tane de aşağıda var. 5 vidayı aldıktan sonra bu şekilde arka kısmını göreceksiniz arkadaşlar. Amortisör burada makinede şu, bakın arkadaşlar. Şimdi kazanın burada motor var bu arada şu arada. Ben motoru da söktüm. Motorda şu şöyle öndeki motor. Bunun kolektörde de sıkıntı var motorunun. Yani kömürleri sadece değişerek çözüm olacak bir şey değil. O yüzden söküldü motor. Bu motor olursa siz burayı biraz daha zor görürsünüz, dar olacağı için, ama şu taraftakini daha rahat göreceksiniz, amortisörü. Bakın şöyle amortisörü ben şimdi çekerken makinenin kazanını sallayacağım. Makinenin kazanını nereden sallayacağız derseniz, yani şöyle bir yer çalışmazken bu arada fişten çekin. Kasnaktan herhangi bir yerden tutup sallayabilirsiniz. Şimdi amortisörü şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Amortisörün bakın şurası normalde hareketli parça. 2 ayrı parça, yani şu bir parça. Şu da üstteki de bir parça. Üstteki parça alttakinin içine girip çıkar. Dıştakini boru, içindekini de daha küçük boru olarak düşünün. Arada keçeler falan var işte, amortisör frenlesin diye, ama bunun o özelliği kalmadığı için. Şimdi kazanı sallıyorum ve plastiğin ne kadar kolay hareket ettiğine ve sesi görün. Bakın bu taraftakini de gösteriyorum. Şimdi bu amortisörler böyle langır langır olmaz arkadaşlar. Yani bu bittiği zaman, amortisörün işi bittiği zaman böyle olur. Bakın.
kazanı şöyle göstereyim, bakın elimle sallıyorum. Bu kazan çamaşır varken böyle sallanır arkadaşlar. Böyle sallanır ve amortisörü görüyorsunuz, bakın langır langır oynuyor. İçine girip çıkıyor. Yani ha amortisörün varlığı şu an ha yokluğu. Sadece orada plastik iki parça var. Vida veya kelepçeyle veya pimle tutar. Bu şu an hiçbir faydası olmayacak şekilde kazana bağlı duran bir plastik konumunda arkadaşlar. Neden böyle? Şimdi size amortisör üzerinde, yeni amortisör üzerinde bunu göstereceğim. Bu amortisör yeni. Bunu takacağız. Bunların bu arada hani şöyle de bir durum var. Bunu da belirteyim arkadaşlar. İnternette bulabilirsiniz. Yan sanayi veya orijinal olur. Yine aynı şekilde servislerinde, yetkili servislerinde veya tamircilerde bulabilirsiniz. Yine keza yan sanayisi orijinal olur. Malzemenin orijinalini almanız her zaman için sizin için daha iyi uygun olacaktır. Ama pahalıysa, atıyorum işte yan sanayisi söz gelimi 500, orijinali 3000 liraysa olabiliyor. Özellikle yabancı markalarda bu tarz parçalarda fiyatlar çok afaki olabiliyor. Böyle durumlarda yan sanayide sizi belli bir müddet idare ettirecektir ama orijinal parça her zaman uygun olandır. Bunu söyleyeyim. İnternetten alırsanız yan sanayi orijinal yazıp da gönderenler de çıkabiliyor. Memlekette artık yani her şey olabiliyor arkadaşlar. Memlekette demeyeyim, daha doğrusu insanlarda diyeyim. Her türlü bozukluk olabiliyor. O yüzden parçanın orijinalini istiyorsanız kesinlikle yetkili servisten alın. 5-10 lirasını aramayın. Gidin yetkili servisten. Kardeş bana şu parçadan lazım. Bunun orijinalini, zaten servis yan sanayi pek satmaz. Orijinalini verin diyeyim. Barkodlu etiketli malzemeyi alın. Ha, yan sanayide istiyorsanız kullanabilirsiniz. Size kalmış. Malzemenin kalitesi bakın böyle olması lazım. Yani kalitesi demeyeyim, daha doğrusu. Sıkılığı diyeyim. Bakın şu an hissedebiliyor musunuz? Tırnağımın abi renginden anlayabilirsiniz iyi kötü. Parmak normalde boşta dururken baskı uygulamazsanız çok rengi değişmez tırnağın. Hani öyle anlatayım. Bakın sıkıyorum. Ve şu an çektiğimi görüyorsunuz, ne kadar sıkıntılı bir şekilde çıkıyor içinden. Yani iteklemek veya çekmek gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın çok sert. Bu yeni malzemede veya bozulmamış malzemede sıkılık bu şekilde olur arkadaşlar. İçi çok sert olur. Bu bazısı biraz daha yumuşak olur. Amortisörlerin sertlikleri farklı olur. Yani hepsi bunun kadar, işte sizin yeni aldığınız belki bir tık daha yumuşak olur bunlar. Veya daha sert olabilir. Bu değişebilir. Amortisörlerin sertlik numaraları falan farklı olur. Ama siz söktüğünüze göre alırsanız aynısı olacağı için sorun olmaz. Anlayın diye ben olayı böyle gösteriyorum size. Videoyu bazen uzattın abi, amma anlattın diyenler çıkıyor. Arkadaşlar detayına kadar anlatıyorum ki en azından yarın bir gün başınıza böyle bir iş geldiği zaman, gelen adam sizin amortisörünüz sağlamsa bile söz gelimi böyle taş gibi amortisörü değiştirenler var. Biz karşılaşıyoruz bu şeylerle. Hani geldiğinde bunu değiştirdiğinde eline alıp bakarsın böyle. Ha lan, gevezenin biri bana telefonda yarım saat anlattıydı. Bu amortisör sağlam usta, sen bunu niye değiştiriyorsun diye sorma şansınız olur. Eğer vaktiniz çok değerliyse, yazan bazı arkadaşlar çıkıyor. 3 dakikalık videoya bile yazmış amma anlattın diye. O tarz arkadaşlar için söylüyorum. İzlemeyin kardeşim. Evinize servisi çağırın. Verdiniz mi 500 lira servis parasını? Mis gibi sizin ağzınızı yormadan, kulağınızı yormadan parasıyla işinizi yapıp gidiyor. Burada ücretsiz bilgi, ustalık vermemize rağmen bunu diyenlere söylüyorum. Bu şekilde de bilginiz olsun. Bu malzeme böyle olacak arkadaşlar. Değişimi nasıl derseniz hemen onu da yerini göstereceğim. Bunlar farklı olabileceği için bu makine üzerinden ben size yerini göstereceğim. Bakın makinenin amortisörünün bağlı olduğu yerde şurada şu pimi görüyorsunuz. Bu pimin bir de şurada kenarında tırnağı var. Penseyle basmanız gerekiyor o tırnağı. O tırnak içine girmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu taraftakini de göstereyim daha net. Bakın pimi görüyorsunuz. Şu pim. Bu pimi kırmadan bir ufaktan böyle çekiçle vurarak arka tarafa doğru iteklemeniz gerekecek. Bir tarafı bunun çivi gibi sivri, öbür tarafında kafası var. Kafası olan yerden değil. Ucu böyle düz, ince, iğne gibi olan, sivri olan yerden geriye doğru bunu çekişleyeceksiniz yavaş yavaş, kırmadan. Çekişlerken de yan tarafında, şu tarafta gösterebileceğim mi bilmiyorum ama bunu bir çevireyim pensiyle. Yan tarafında küçük bir pim var. Hatta söküp göstereyim. O pimi de bunu ufak ufak çekişle iteklerken, vururken o pimi de basmanız gerekiyor ki şu saca o pim normalde bu çıkmasın diye frenlettirir. O pimi, yani yandaki şu pimi bir taraftan şöyle basarak parmağınızla veya penseyle, bu taraftan da hafiften vurduğunuzda bu pimi yerinden çıkarttığınız vakit, aynı şekilde üst tarafta da bu pimden mevcut bakın. Üsttekini de çıkardığınız vakit amortisör yerinden çıkacak. Çıkardıktan sonra amortisörü sökerken birini sökün, şekline bakın. Unutmamak için tekini sökün, en azından diğerine bakarsınız yeniyi takacağınızda. Söktüğünüz şekilde de yenisini yerine takıp pimleri de aynı şekilde tık tık bu sefer ters taraftan kafasının olduğu yerden çakacaksınız. Ve makinenin amortisörünü bu şekilde değiştirmiş olacaksınız. Ve böyle bir ses varsa, evinize gelen usta oldu ya kazan inecek, kazan değişecek abi, bu makine ölmüş, çöp derse de kendiniz kontrol edersiniz.
Böyle bir değişim yapmak istiyorsanız değişim yapabilirsiniz. Pimlerin sökümü bu şekilde. Amortisörlerin kontrolü bu şekilde. Makinenizin arızası böyle bir şeyse kendiniz bu şekilde çözersiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Allah'a emanetsiniz.